আপনাদের জন্য নিয়ে এলো প্রতিটি কেনাকাটায় মজুরিতে 30% ছাড়। এছাড়াও থাকছে 30,000 টাকা কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। মনে রাখবেন, অফারটি চলবে 10ই সেপ্টেম্বর থেকে 20শে সেপ্টেম্বর পর্যন্ত। তাই মেতে উঠুন পুজোর আনন্দে, আর কেনাকাটা হোক শুধুমাত্র মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারির সাথে। মা কুঞ্জশ্রী jewellery, where luxury can be affordable. Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। Tripura Gazette published by authority, extraordinary issue, Agartala, Tuesday, August 29, 2023 AD, Bhadra 7, 1945 SE. Part 1A, Orders and Notification by the Government of India, Statutory Notification of the Election Commission of India and other election notification published for general information. Orders and notification which have originally been published in the Gazette of India are only republished. Election Commission of India, Nirbachan Sadan, Ashoka Road, New Delhi, 110001. Number 5763 EVM 2023 SDR Volume 2, dated 28 August 2023. Tripura Gazette Extraordinary Issue, August 29, 2023 AD. Number 5. The Election Commission also hereby approves the design of EVMs and VVPAT printers as developed by the Bharat Electronics Ltd, Bangalore, and Electronics Corporation of India Ltd, Hyderabad, which shall be attached to the said machines to be used for the giving and recording of votes in all the constituency. By order, S B Joshi, Principal Secretary. Press notice inviting e-tender number 13 EE MCD PWD R&B 2023-24 dated 24 August 2023. On behalf of the Governor of Tripura, the Executive Engineer, Medical College Division, PWD R&B, Agartala, West Tripura, invites percentage rate e-tender from the eligible bidders up to 3 PM on 8 September 2023 for the following works. Number 1, DNIT number 35 EE MCD PWD R&B 2023-24. Number 2, DNIT number 36 EE MCD PWD R&B 2023-24. Number 3, DNIT number 37 EE MCD PWD R&B 2023-24. For details, visit website https://tripuratenders.gov.in and contact at 9436452719, 7005353321. Any subsequent corrigendum will be available in the website only. Executive Engineer, Medical College Division, PWD R&B, Kunjaban, Agartala. PNIET number EPT 13 EE RD STB 2023-24, dated 22 August 2023. On behalf of the Governor of Tripura, the Executive Engineer RD Santirbazar Division, Santirbazar, South Tripura, invites item-wise separate e-tender to bid from the eligible bidders in PWD Form 9 up to 2 PM on 11 September 2023 for finalization, approval of rate and empanelment of bidders for implementation of retrofitting of IHHL from single pit to twin pit at different GP and ADC villages of BKF, JLB, BCN, RJN, HRM, RD blocks under the jurisdiction of RD Santirbazar Division. For details, visit website https://tripuratenders.gov.in and contact at mobile number 9862350760. Any subsequent corrigendum will be available in the website only. Executive Engineer, RD Santirbazar Division, Santirbazar, South Tripura. Single wide item rate e-tender is invited for the following work. Last date and time for document downloading and bidding, 12 September 2023 after 15 hours. Date and time for opening of bid, 13 September 2023 at 16 hours. Website for document downloading and bidding and application, website tripuratenders.government.in. Tender fee, 1000 each, which is non-refundable. Depositing of tender fee and EMD to be done by online payment mode as specified in DNIET through website tripuratenders.government.in. For query, mobile number 9436355955 or 03826267230. All details are available in the website tripuratenders.government.in or www. আসন্ন এই পুজোর মরশুমে আনন্দকে দ্বিগুণ করুন মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারির সাথে। সৃষ্টির কারিগর দেবশিল্পী বিশ্বকর্মা পুজো উপলক্ষে মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি আপনাদের জন্য নিয়ে এলো প্রতিটি কেনাকাটায় মজুরিতে 30% ছাড়। এছাড়াও থাকছে 30,000 টাকা কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। মনে রাখবেন, অফারটি চলবে 10ই সেপ্টেম্বর থেকে 20শে সেপ্টেম্বর পর্যন্ত। তাই মেতে উঠুন পুজোর আনন্দে, আর কেনাকাটা হোক শুধুমাত্র মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারির সাথে। মা কুঞ্জশ্রী jewellery, where luxury can be affordable. This is Nelson Debbarma. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day. Based on confidential sources, the police managed to recover a large quantity of Phensedyl on a Tata Magic car bearing TR01C 4305 on Tuesday. The market value will be approximately rupees 6 lakh. The newly elected MLAs of Boxanagar and Dhanpur Assembly constituencies took oath today. The Speaker of Legislative Assembly, Biswa Bandhu Sen, read the oath to the newly elected MLAs Tafazul Hussain and Bindu Devnath in the lobby of the Legislative Assembly. A total of three FIR has been filed in the name of 16 people in Takarjala police station based on Monday incident. After the case was filed, a person named Samrat Debbarma from Takarjala Subhash Chandra village was arrested by the police on Tuesday morning. Takarjala Mandal's former Mandal President Nirmal Debbarma's house was attacked by the workers of Tipra Motha on Monday on accounts of working with BJP. Along with the house properties, three bikes were also destroyed. Minister Vikas Debbarma arrived in the house of Nirmal Debbarma on Tuesday evening. If district hospitals are strengthened, it will be possible to reduce the pressures on GB hospitals. Money is no problem, but willingness to work is. You have to work with time. Chief Minister Dr. Manik Saha said this while inaugurating the blood donation camp organized by health workers at AGMC and GBP hospitals. The people of Bahadur Tila, Jamtila, Latia and Tokchaya organized a roadblock in Khowai Champahawa Road on Tuesday demanding for the reconstructions of the road. As a consequence, the road in Khowai to Champahawa was blocked for 2 hours. Bringing to you the news of the day. Based on confidential sources, the police managed to recover a large quantity of Phensedyl on a Tata Magic car bearing TR01C 4305 on Tuesday. The market value will be approximately rupees 6 lakh, but the driver escaped by jumping from the moving car. Based on a confidential sources, the police managed to recover a large quantity of Phensedyl. The West Agartala police conducted this operation under the leadership of OC Jayanta Dey. He said that earlier a person named Mithu Das was arrested along with Phensedyl. By interrogating him, some information is known. Based on that information, some vehicles are identified. An attempt was made to make a, repeat, an attempt was made to seize a suspicious Tata Magic car in Colonel Chomoni area today on Tuesday, but the car tried to escape by disobeying the traffic signal. Later, the car was impounded in IGM Chomoni area, but the driver escaped by jumping from the moving car. The vehicle was then searched and a large amount of Phensedyl was recovered after the search. The market value of the recovered Phensedyl will be approximately rupees 6 lakh. Actually, আমাদের কাছে গোপন সূত্রের খবরের ভিত্তিতে গতকালকে আমরা একটা ছোট অপারেশন করেছিলাম। সেখান থেকে একজন আমরা অ্যারেস্ট করেছি, নাম হচ্ছে মিঠু দাস। তাকে জিজ্ঞাসাবাদ করার পর কিছু তথ্য আমাদের কাছে আসে, সেই অনুযায়ী আজকে আমরা কয়েকটা গাড়িকে আমরা আইডেন্টিফাই করার চেষ্টা করেছি। এই সন্দেহজনক গাড়িগুলির মধ্যে এটাও একটা গাড়ি ছিল, ওটাকে চেজ করা হয় কর্নেল চৌমুহনী থেকে। রাধানগর থেকে আমরা ওর খবর নিচ্ছি, তারপর কর্নেল চৌমুহনী আসার পর ওকে আটকানোর চেষ্টা করি, সে এখান থেকে traffic signal violet করে সে চলে আসে আইজিএম পর্যন্ত। তারপরে আমরা, কিন্তু যেহেতু মানুষের ভিড় থাকে অফিস টাইম, আমরা সেভাবে ওকে জোরপূর্বক আটকাতে পারছিলাম না। তাই সুইটেবল জায়গা হিসেবে আমরা যখন আইজিএমের সামনে আসি, আটকানোর চেষ্টা করি, তখন সে চলতি গাড়ি থেকেই ও জাম্প করে ও পালিয়ে যায়। তো এনিহাও আমরা গাড়িটাকে সামলে নেই, কারণ নয়তো অন্য অ্যাক্সিডেন্ট হবে। তো আটকানোর পরে দেখি এটার মধ্যে অনেকগুলি স্কার্ফ আছে, যেগুলি ব্যাচ নাম্বার বিভিন্ন, তাই আমরা এখন সঠিক যত কাউন্ট করে বলতে পারছি না, এখনই আমরা কাউন্ট করে নেব। তবে অনুমান 500 থেকে 600 মাল তো হবেই এখানে। কোন দিক থেকে মানে আসছিল মালগুলো? এটা রাধানগর দিক থেকে গাড়িটা এভাবে ঘুরে টাউনের দিকে আসছিল। গাড়ির মালিককে কি জানা গেছে কে? এটা জেনে নেবো আমরা, সব জেনে নেবো। গাড়ির বাজার মূল্য কত হবে, বাজার মূল্য? বাজার মূল্য তো 5 থেকে 6 লাখ টাকা, 6 লাখ টাকা। গাড়িটা কি? আচ্ছা, এই গাড়িতে কি ড্রাইভার ছাড়া আর অন্য কেউ ছিল না? না, আর কেউ ছিল না, আর কেউ ছিল না। মানে কোথা থেকে কোথায় যাওয়া হচ্ছিল? এটা আমি জানি না এটা কোথায় মাল ডিসপোজ করবো, সে করার চেষ্টা করছিল, কিন্তু আমরা যখন ধাওয়া করি তখন সে আইজিএমের দিকে চলে আসে, কর্নেল চৌমুহনী হয়ে আইজিএম হয়ে টাউনের মধ্যে ঢোকার চেষ্টা করছে। এই এখন থেকে 1 ঘন্টা আগে। The police has filed a case under the NDPS Act and started the investigation to find out who else are in connection to this. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. The newly elected MLAs of Boxanagar and Dhanpur Assembly constituencies took oath today. The Speaker of Legislative Assembly, Biswa Bandhu Sen, read the oath to the newly elected MLAs Tafazzul Hossain and Bindu Debnath in the lobby of the Legislative Assembly. Two newly elected MLAs took oath on Tuesday. On this day, in the lobby of the Legislative Assembly, the newly elected MLAs were read out one by one by the Speaker of the Legislative Assembly, Biswa Bandhu Sen. Minister Ratan Lal Nath, other members of the council ministers, State BJP President Rajiv Bhattacharjee, MLA Pinaki Das Chaudhary and other BJP MLAs and administrative officials were also present in the swearing-in ceremony. আমি শ্রী তোফাজ্জল হোসেন, ত্রিপুরা বিধানসভার সদস্য নির্বাচিত হইয়া প্রতিজ্ঞাপূর্বক বলিতেছি যে আমি আইনত প্রতিষ্ঠিত ভারতীয় সংবিধানের প্রতি স্থির আনুগত্য ও বিশ্বাস রাখিয়া ভারতের সার্বভৌমত্ব ও সংহতি রক্ষা করিব এবং বিশ্বস্ততার সহিত আমার কর্তব্য পালন করিব। নমস্কার। আমি শ্রী বিন্দু দেবনাথ, ত্রিপুরা বিধানসভার সদস্য নির্বাচিত হইয়া ভগবানের নামে শপথ করিতেছি যে আমি আইনত প্রতিষ্ঠিত ভারতীয় সংবিধানের প্রতি স্থির আনুগত্য ও বিশ্বাস রাখিয়া ভারতের সার্বভৌমত্ব ও সংহতি রক্ষা করিব এবং বিশ্বস্ততার সহিত আমার কর্তব্য পালন করিব। নমস্কার। State Chief Minister Dr. Manik Saha was present at the swearing-in ceremony on this day. After the swearing-in ceremony of the two newly elected MLAs, the Chief Minister told reporters that after the 2023 assembly election, BJP has 34 MLAs in total. যে রেজাল্ট বেরিয়েছিল মার্চ মাসে, সেখানে আমাদের 32 প্লাস 1, মানে আইপিএফটির সংখ্যা নিয়ে 32 প্লাস 1 ছিল। পরবর্তী সময়ে আমাদের একজন বিধায়িকা সেখানে উনি পদত্যাগ করেন, তো ওখানে একটা সিট খালি হয়েছিল, ইলেকশন জরুরি ছিল। এবং এর মধ্যে দেখা গেল একজন আমাদের অপোজিশন পার্টির, অর্থাৎ সিপিএম পার্টির একজন বিধায়ক, উনি হৃদরোগে আক্রান্ত হয়ে ওখানে মারা গেছেন। আমার কাছে যা খবর, কাজে দুটো আসন ওখানে উপনির্বাচনের প্রয়োজন হয়ে পড়েছিল। নির্বাচন কমিশন সেভাবে ডিক্লেয়ার দিয়েছে। আমরা সবাই নির্বাচনে লড়েছি এবং আমরা দুটো সিটেতেই আমরা মানে বেশ ভালো মার্জিনে আমরা ওখান থেকে নির্বাচনে জয়ী লাভ করেছি। তো আজকের এখানে ওরা যে দুজন, আমাদের ধনপুর কেন্দ্রের যিনি প্রার্থী ছিলেন, মাননীয় বিধায়ক এখন বিন্দু দেবনাথ এবং তোফাজ্জল হোসেন বক্সনগরের, দুজনেই আজকে এখানে মাননীয় স্পিকার মহোদয়ের উপস্থিতিতে ওনারা শপথ গ্রহণ করেছেন। এতে করে আমাদের যে 31 প্লাস 1 ছিল আইপিএফটিকে নিয়ে, সেটা এখন 32 প্লাস 2 হয়ে গেল। তো আমাদের জন্য এটা খুবই আনন্দের বিষয়। তো 34 এখন আমাদের আসন সংখ্যা। কাজেই আগামী দিনে তাদেরকে বলবো যে তারা যেহেতু নির্বাচিত হয়ে এসছে এবং মানুষের যে আশা আকাঙ্ক্ষা ওনারা ওখানে ওনাদের উপর আশা রেখেছেন, সেগুলো পবিত্র বিধানসভায় এসে ওনাদের দায়িত্ব। After taking oath, the newly elected MLA Tofazzal Hossain and MLA Bindu Debnath said that they will work for the development of education, roads and for the welfare of the people. এবারের মতো আপনি শপথ নিলেন, কেমন অভিজ্ঞতা, কি বলবেন? আমার সবচেয়ে প্রথমে আমি আজকে যে এখানে আমি শপথ নিতে পেরেছি, আপনাদের সামনে দাঁড়াতে পেরেছি, পবিত্র বিধানসভা আসতে পেরেছি, যার জন্য, সেটা হলো বক্সনগরের গণদেবতারা। ওনাদেরকে আমি আজকে, ওনাদের কৃতিত্ব আজকে আমি এখানে আসা, সেটা হলো আমাদের বক্সনগরের গণদেবতাদের কৃতিত্ব। ওনাদেরকে আমি ওনার নতমস্তকে ওনাদেরকে সালাম, নমস্কার এবং প্রণাম জানাচ্ছি। ওনাদের এই আজকের যে পরিশ্রম, ওনাদের আশীর্বাদের ফসল আজকে আমি পবিত্র বিধানসভায় আসতে পেরেছি। কাজের দিকে মূল লক্ষ্যটা কোন দিকে দেবেন? প্রথম কাজে হবে বক্সনগর মানুষের যে রাস্তাঘাট, পানীয় জল এবং তাদের যে মৌলিক অধিকারগুলো, আজকে 25 বছর ওরা বঞ্চিত, তাদের মৌলিক অধিকার, মৌলিক চাহিদাগুলো ওদের হাতে, ওদের দরজায় পৌঁছে দেওয়াই আমার কাজ। নির্বাচনের পূর্বে আপনারা একটা কথা বারংবার বলেছেন, সিপিআইএম এর জমানো জব্দ, এই কথাটা বারংবার উঠে এসেছে। নির্বাচনের ফলাফলের পর এবং আজকে শপথের পর তাদের উদ্দেশ্যে কি বলবেন? তাদের উদ্দেশ্যে বলবো এটাই যে আগরতলায় বসে টিভির সামনে কথা বললেই জনগণ ভোট দেবে না, সেই দিন চলে গেছে। মানুষের সামনে যেতে হবে। আজকে ত্রিপুরা রাজ্যে আপনারাই দেখুন, ত্রিপুরা রাজ্যের মানুষ সাক্ষী, আপনারা যারা সাংবাদিক বন্ধুরা আছেন, আপনারা সাক্ষী। আমাদের সরকার চলছে বিজেপির, আমাদের বিজেপির মাননীয় যে মুখ্যমন্ত্রী, জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী বক্সনগর গিয়ে প্রত্যেক বাড়ি বাড়ি ভোট ভিক্ষা করছে। আমার বিরোধী দলনেতা মানিক সরকার, উনি এসি রুমে বসে বলছে কি এখানে র‍্যাগিং হয়েছে। মানুষের পাশে গিয়েছে বক্সনগর, তো ওনার চেহারাটা, বক্সনগর 43 হাজার জনগণ অত্যন্ত আশা নিয়ে বসে আছিল 25 বছরের যে মুখ্যমন্ত্রী, প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী আমার মানিক সরকারকে দেখার জন্য। তাই না একটু চেহারাটা দেখায়নি বক্সনগরে। তারপরে এখানে ঠান্ডা রুমে বসে বলছে কি র‍্যাগিং হয়েছে। মানুষ এভাবে ভোট দিয়ে দেবে? ওটা কি কিনে রেখেছিল বক্সনগর সিটটা? মানুষের কাছে যেতে হয়, মানুষের পাশে থাকতে হয়। আমার মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মানুষকে প্রতিশ্রুতি দিয়েছেন যে আজকে 25 বছরের উন্নয়ন যে স্তব্ধ হয়ে আছে, সেই উন্নয়ন আবার ফিরিয়ে দেবেন, যার জন্য মানুষ আমাদেরকে বিশ্বাস করেছেন। আমরা মানুষের দরজায় দরজায় গেছি, গণদেবতাদের দরজায় দরজায়, আমাদেরকে বিশ্বাস করেছেন। ওদের বিশ্বাস হারিয়েছে। লিখে রাখুন, 2028-এ দেখবেন ত্রিপুরা থেকে ধুয়ে মুছে সাফ হয়ে যাবে। কারণ ওই আগের মতন ভাওতাবাজি করে রাজনীতি করা যায় না, মানুষের পাশে থাকতে হয়। আগরতলা বসে বসে, ওই যে পার্টি অফিসে এসি রুমে বসে বসে বড় বড় কথা বললে হয় না যে আমাদেরকে ভোট দেবে। তাদের এটা সম্পত্তি নয় যে তাদেরকে ভোট দেবে। যার জন্য মানুষের পাশে থাকতে হয়। আমার জনপ্রিয় মুখ্যমন্ত্রী আজকে দেখুন, 5 দিন ধরে, 6 দিন ধরে বক্সনগরে দরজায় দরজায় গিয়ে ভোট ভিক্ষা করেছে। আমরা তো করেছি, ত্রিপুরা রাজ্যের মন্ত্রিসভায় সবাই ওখানে গিয়ে ভোট ভিক্ষা করেছে, যার জন্য আজকে ভারতবর্ষের শ্রেষ্ঠ রেজাল্ট বক্সনগরে করেছে। মানুষের আশীর্বাদ করে, সেটা শিখে নিতে হবে ওদের সিপিএমের দালালদের। সত্যি দল যখন যে দায়িত্ব আমাকে দিয়েছে, তখন আমি চেষ্টা করেছি আমার 100% দিয়ে তা পূরণ করতে। এখন একটা নতুন দায়িত্ব দিল, এটার জন্য আমি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, মাননীয় প্রধানমন্ত্রী সহ আমার রাজ্যের নেতৃত্বের সকলকে আমি ধন্যবাদ জানাই। পাশাপাশি আমার যারা গণদেবতা রয়েছেন ধনপুরের, প্রত্যেককে আমি নতমস্তকে প্রণাম জানাই যে তাদের আজকে কল্যাণে আমি আমার এই দল দায়িত্ব দিয়েছিল, সেখানে আমি বুঝতে পেরেছি এবং আগামী দিনে তাদের প্রত্যাশা পূরণের চেষ্টা করব। গত বিধানসভায়ও এটা জয়ী একটা বিধানসভাই ছিল, কিন্তু তারপরেও কাজ করার সেরকম সুযোগ হয়ে ওঠেনি। আপনার নিরিখে প্রথম লক্ষ্যটা কোন দিকে থাকবে? গত বিধানসভা 2018 নির্বাচনে প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী আমাদের এদিকে বিধায়ক ছিলেন, তখনকার সময় উনি কোনো কাজ করেননি। তারপর আমাদের গত 23-এর নির্বাচনে আমরা যখন কেন্দ্রীয় প্রতিমন্ত্রীর নেতৃত্বে এখানে নির্বাচন করি, তখন কিন্তু আমরা 3500 ভোটে জয়ী হই। কিন্তু দুর্ভাগ্যবশত আমাদের কেন্দ্রীয় প্রতিমন্ত্রী শ্রী প্রতিমা ভৌমিক মহোদয়া দলের নির্দেশে ওনার পদ থেকে ইস্তফা দিয়েছেন। তারপর থেকে এখানে কাজ সঠিকভাবে করা যায়নি। আজকে যেহেতু প্রায় 6 মাস পর আবার নতুন হিসাবে আমাকে দায়িত্ব দেওয়া হয়েছে, আমি আমার চেষ্টা করব যে জায়গাতে এখনও পিছিয়ে রয়েছে, বিশেষ করে শিক্ষা, রাস্তাঘাট, তারপর বিদ্যুতের দিকে আমরা পিছিয়ে রয়েছি সত্যি কথা বলতে। ওই জায়গাটা পূরণ করতে পারি না। আর এটার জন্য আমি মনে করি মাননীয় প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী মানিক সরকার মহোদয়কে দায়ী করব, কারণ উনি চারবারের মতো এখান থেকে মুখ্যমন্ত্রী হিসেবে দায়িত্ব পালন করেছেন। তারপর আমাদের সমর চৌধুরী মহোদয় এখান থেকে স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী, স্বাস্থ্যমন্ত্রী কখনো এমন দায়িত্ব পালন করেছেন, কিন্তু আমাদের এলাকার সেই উন্নয়নটা উনি করতে পারেননি। তা আমি আমার চেষ্টা, বিধায়ক হিসেবে আমি 100% চেষ্টা করব এবং সাধারণ মানুষের যে প্রত্যাশা এবং মুখ্যমন্ত্রী এবং প্রধানমন্ত্রী যে আমাদের স্বপ্ন দেখাচ্ছেন, এক ত্রিপুরা শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা, এক ভারত শ্রেষ্ঠ ভারত, পাশাপাশি আমি আমার ধনপুরকেও আমি চেষ্টা করব এক ধনপুর শ্রেষ্ঠ ধনপুর গড়তে। একবারে বিরোধীদের উদ্দেশ্যে আপনার কি বক্তব্য থাকবে এই নির্বাচনের পর? এখন আর বিরোধী নেই ধনপুরে। আমি যেহেতু এখন আমি নির্বাচিত, আমি মনে করবো আমাদের এলাকার প্রত্যেকে আমাদের পক্ষে দিয়েছেন। কারণ এখন যদি আমি আমার এই সাংবিধানিক পদ থেকে আমি বলি যে ওরা বিরোধী, এটা আমার মনে হয় মানে অসাংবিধানিক অবমাননা করা। এটা সত্যি এখন প্রত্যেক ধনপুরের প্রত্যেকটা নাগরিক আমাদের নাগরিক এবং ত্রিপুরার নাগরিক। Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma congratulated the newly elected MLAs of Boxanagar and Dhanpur constituencies. He further urged the Tipra Motha workers to join with BJP and work together. Belai hambai joto media rokno. Chwng saimano sudu nokno jagibo sajak, somoini simi opekha hwnwi. Karon chini bororok tei bwswk machaya manmaya tongsinai, chini bororok tei bwswk bukichinai. Ri naikha bwla CPM no Manik Sarkar no ri naikha 20 bosor mukhyamantri chakha tei 5 bosor MLA chakha, 25, mane 5 barni bo MLA wngkha Donpuro. Tei Boxanagar bo borok CPM wngkha. Chini bororok bujikha je tei mudiyo khe tongliya, tongwi wngliya. Karon jedige unnoti tongo, yangon ma thangsinai hinwi chini bororok bujikha. Aboni bagwino jara vote rinai, borokno bo hambai rio, jara vote riya, borokno bo hambai rio. Karon chwng tabuk development nango, unnoti nango. Tai karon tabuk Donpur tei Boxanagar chini protinidhi sokpaikha Purbo Bidhan Sabha. Tabuk Donpur bai tei Boxanagar uklok klaimani bororok. Chini borok, bishes khe chini bororok. Lama kwrwi, twi kwrwi, nok kwrwi, huk kwrwi chini bororok nang nukha. Norok jotono ani logi bo tong nukha je chini bororok belai kosto. Aboni bagwino chini bororok bujiwi akoino kwbang kwbang chwng je asa khaimani, boni sai phano se kwbang vote riwi chwngno Pabitra Bidhan Sabha chwngno jiti rikha. Aboni bagwino joto Donpur tei Boxanagar joto lukurokno ang hambai yapharo. Tei nokni bisingtwi ang message rwna naio. Agami din chini sorkar chwng development khainai, Donpur tei Boxanagar je uklok klaijak tongmani, mo chwng development khainai, tei chini bororokni bagwi, bishes khai ang chini bororokno nainai, chini bororok jara twi kwrwi, lama kwrwi, nok kwrwi, huk kwrwi ang nainai chini bororokno. Tiprasa hamkrai montri wngwi ang. Sir, bwskangni Lok Sabha election no Dhanpur tei Boxanagar apni constituency seat bwswk jora twi effect khlaio? Duita Lok Sabha mo to ekdom mo contest khaina mo to kwrwi borok. Contest kwrwi. CPM to chini borok khaiya. Bishes khe chini borok CPM khaiya. Chini Tiprasa rok tei CPM khailiya. Karon tang khailiya hwnle chini borok rokno onek thokokha. Chwngno machaya, manwngya, nok kwrwi, huk kwrwi, osikkito khaikha chini borok rokno. Chwng tabuk chini borok rok sikkito wngbaikha. Chwng bujikha. chwngno je thokokmani, aboni bagwi chini borok rok tei CPM khailiya. Jedike chini borok rok thango, yangono sorkar kotor khaio. Aboni bagwi ta CPM bai chini borok kwrwikha, chini bukung bara kwrwikha, chini Tiprasa rok CPM ni, CPM no apre khi salang twi salang sukha. Chini borok rok CPM no joto khe khi salang twi salang sukha. Tangri aboni bagwi chini borok rok thokogo, chini borok machaya manungya khaikha, aboni bagwi kwrwikha, mane Tiprasa kwrwikha, mane jedike Tiprasa tongo, yang sorkar kotor khaio. Tang BJP o tongo chini borok sorkar, chini borok rok, Tiprasa o, joto Tiprasa rok BJP mang thango. Aboni bagwi BJP sorkar agami ekdom kwchang kwchang khainai. Tei kuno no doubt, hwnkhe tei norok nukha ADC ni obostha. Chini Tipra Motha chini takhuk song dui tukra wngkha. Miyano dui tukra wngkha. Tei agami dino koi tukra jani wngna mo Ishwar sai mannai. Ishwar se sai manjani mo chini borok rok. Bwswk je bibranto khai, bwswk dukho kosto khai ADC rok tonglaimani. Tei ADC ni norok obostha nukha. Ha? Tabuk Motha bai se tabuk Tripura State Party wngkha saka. Tai chini borok rok agami dino tei kono bikolpo kwrwi BJP, BJP sara abono agami Lok Sabha duita seat no chwng kwchang kwchang khainai. Tei Modi ji bo kwchang kwchang no Bharat borsho o. Jeswk bono, bono Modi ji no hari rwnai di, Modi ji ekdom kwchang kwchang khai di. Ang jara takhuk chwngno Tipra Motha takhuk chwngno ang koyo thansa khaiwi. Chwngbo naio thansa, norokbo naio thansa. Kaklaiwi bibranto wngwi lab kwrwi phari. Chwng thansa khaiwi sorkar gothon khailainai, sorkaro phaidi norok chini Tiprasa rokno jara chwng ano noni bagwi chwngno chwng sahajyo khai phaidi, BJP phaidi, yak bai yak rok laiwi sorkaro khailainai. ADC ni by election chwng khwna meeting khai tongo, chwng khwna decision nalainai. Chwng khwna meeting khailaiwi chini pura MDC, MLA, pura committee twi chwng khwna decision nai tongo, chwng by election ni bagwi chwng prostut tongo. Hambai. Minister Ratan Lal Nath, MLA Pinaki Das Chaudhary, MLA Shambhulal Chakma, and others were present on this occasion. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang. A total of three FIR has been filed in the name of 16 people in Takarjala police station based on Monday incident. After the case was filed, a person named Samrat Debbarma from Takarjala Subhash Chandra village was arrested by the police on Tuesday morning. Takarjala and Jampuijala area is in a hot situation based on the incident of the press meet of BJP State President Rajiv Bhattacharjee in Jampuijala Bukhari Community Hall on Monday, where the BJP and Tipra Motha workers had a clash. Takarjala OC Rathindra Debbarma and the two police constable and 11 other BJP workers were injured by the Tipra Motha workers. The house of BJP worker Nirmal Debbarma in Takarjala was attacked. On the other hand, the BJP workers has destroyed four bikes and one scooty of Tipra Motha workers. One of the Tipra Motha worker was injured in the incident as per the news. A total of three FIR has been filed in the name of 16 people in Takarjala police station based on the Monday incident. After the case was filed, a person named Samrat Debbarma from Takarjala Subhash Chandra village was arrested by the police on Tuesday morning. Police took him to the Bishalgarh police station after he was arrested. MLA Biswajit Debbarma, MLA Manav Debbarma and other members of Tipra Motha arrived at Takarjala police station on Tuesday afternoon after they heard the news about Samrat Debbarma was arrested by the police. Local MLA Biswajit Debbarma demanded to release him as soon as possible. Sir, tamni bagwi tini PS o kuthumna nangkha, tamni bagwi karon bo bai? Actually, norok jotono saimankha, miya chini oro Takarjala kaisa incident wng thangkha. Je incident miya bo sakha, abo mane unfortunate. Tei bo party ni bisingo no hada hadi wngkha. Aboni bisingo actually miya horni prai 4ta digi o chini borok khoroksano borok romwi tikhaikha. Police thangwi romwi kha. Hingkhe actually a borok kunu ghotona o jorito kwrwi. Bini bwskangni 23 tarikh o Mongla Chorang wngnai. Tei Somrat Debbarma, o Arya Gupta ni. Tei obono twino chwng oro SDPO sir phaikha. Tei OC tongo, kok salaikha. Tei chwng naio chini area o santi tongo. Karon santi kwrwi hwnkhe nwng area borok bo khub ekta mane peace chwng to nai belai kheno. Hwnkhe amo bagwi chwng oro peacefully no chwng kok salaikha. Tei bono dakti no chwng sokok tisaini no obono chwng tini kok salaikha. So I think so, chwng koidin bising bono chwng sokok tuknai. Tei jabo area ni kisa tense obono. Tangwi sudu Tipra Motha ni simi nai romjaknai hwnna. Tangwi BJP no romya. Bo it's the public question. Bo borokno no chwng discussion bo khailaikha kisa. So let's see, borokno bo action mananai. Karon ain to jotoni yago no, jotoni bini same. Ang bai kuno alada ni kok ya. Tei SDPO bo chwngno kok rwkha, jodi kok no chwng dakti release khaina. See, let's see. Naigra ta koi. Abo jodi khorokbwswk romjak kha emne? Khoroksa nongkha. Tei borok kisa bo Chwla chwng omo saka case to jephano rwi mano, but investigation to police ni thani. Asole investigation kwrwk khaikha khaiya obono borok tini chwng ma rom naimani ta. Tamo saka aboni bising? Emne borok to rikha khe romkha bo high level ni bo romwi rohorkha, tabuk to chwng bono chwng tubunai, jekunu prokai khe chwng bono twi phainai, abo chwng responsibility nai. Tini sobsa manjak o jaga sir? Oro phaikha chini local leader tongphaio, chini takhuk Arjun tongo, chini youth leader tongo Suraj, tai chini bwrwi motha rok bo tongo, tai chini kwcham block president borok Nathar, tai oro chini joto tongphaio motamuti, chwng kok salaikhe kaham positive discussion wngkha. So let's see, chwng 2-3 din naisingmani pore, jodio chini omo uansukmani wngya hwnkha khe ba bono tubuya ba bono ekta kisu khaiya thangkha, tei kwtal romna borok thangkha khe, aboni bagwi chini chwng aboni bagwi prostut tongo, hakhe chwng kebono yakar glak, chwng nakhe thana deputation ma rinai, nakhe chwng tei thana gherao phano chwng khaina bagwi chini mane mentality chwng already ready khaijak. Takarjala area is still in a hot situation regarding this incident, which is why huge number of police and TSR has been deployed in that area. Reported by Ashok from Takarjala, Chini Khorang. Takarjala Mandal's former Mandal President Nirmal Debbarma's house was attacked by the workers of Tipra Motha on Monday on accounts of working with BJP. Along with the house properties, three bikes were also destroyed. Minister Vikas Debbarma arrived in the house of Nirmal Debbarma on Tuesday evening. Takarjala and Jampuijala area is in a hot situation based on the incident of the press meet of BJP State President Rajiv Bhattacharjee in Jampuijala Bukhri Community Hall on Monday, where the BJP and the Tipra Motha workers had a clash. Takarjala OC Rathindra Debbarma and two police constable and 11 other BJP workers were injured by the Tipra Motha workers. The house of BJP worker Nirmal Debbarma in Takarjala was attacked. On the other hand, the BJP workers has destroyed four bikes and one scooty of Tipra Motha workers. One of the Tipra Motha workers was injured in the incident as per the news. Minister Vikas Debbarma and other members of BJP arrived in the house of Nirmal Debbarma on Tuesday evening after the incident was heard. After coming to Nirmal Debbarma house, they have talked to the family members. BJP worker Nirmal Debbarma told the reporters about this incident. Miya chwng jotono saimano chini state president borok gwnang Rajiv Bhattacharjee tei chini IPFT bwskango khoroksa minister phaijak chini Jampuijala Bukhri Community Hall o chini mondol bhittik je chini kormi sonmilan tei okhabo joining program ni attend khainani bagwi. Hwnkhe o jaga o chwng obo hai khaijak chini program mane full ekdom schedule mutabik, mane police prosason no chwng permission najak, sob kichu ready. Ani nogo no chwng puila gathering o, oroni theke no chwng gathering wngnai, chwng flag rok akorok twi mane lama o kom se kom state president phaio, party ni kormosuchi bai hwnwi chwng kaisa kusu kainai chwng thanani bagwi nai ready wnglainai chwng rwna rwkha. Hwnkhe nokni theke prai mane adha kilometer bwskango agukmani Murabari. Ani kami ganano. O jephuru para o Murabari o sogwi o. Achomsa chwng uklogo. State president tongo ani uklogo. Bwskango hwnkhe borok phai se o scooty rok, hwnkhe chini kormi rokno bu togo phai omo suru khai tongkha. Hwnkhe nongkhorlai khe jotono sai malailiya, phala malailiya. Hwnkhe borok agugwi phaio chini yang. Hwnkhe ah jaga police prosason chini Takarjala PS ni chini OC bo tongo ah jaga, bo niji injure wngjak, bo mane hospitalize wng thangkha. Hwnkhe boni sathe sathe chwng chini program to chwng attend khlaina nangnai, chwng borokno lai thangkha. Lai thangnai chwng Jampui o program khlainai, chini state president ani nogo teisa haino hai phainai, mai cha phainai ni kok. Hwnkhe mai cha phaimani pore bo borok thang paikha, mai chai thangmani pore bo hwnkha hwnkhe no ani nogo phaina hai gothona khe borok. Mane bo je chwng bukhuk bai sanani hwnkha hwnkhe ekdom mane selengma singcha bai kok. Tamoni bagwi himani chwng o jaga jodi rajnoitik babe chwng rajnoitik kokno chwng jodi sanani thangkha hwnkhe jati, dopha, ha je hinwi chwng salai tongmani mo. O jaga chwng jodi khulogwi sanani kwlai wngkha hwnkhe jati no dopha no bahai khe bansirna nang, bahai khe hamjakna nang, chwng kintu tabuk bo silaiya kho. Chini minister sir sai kwlangkha. Karon thangnai chini 2023 ni Bidhan Sabha election o chwng jotono sai mano, Tipra Motha mungwi nai 42 ta seat o borok candidate rw. Aboni bisingo 20 ta ST candidate tei 22 ta general candidate. Chwng kothai kothai jodi o general je candidate, mane chini bukung baraya je candidate, total pass wngwi thangkha hwnkhe majority borok wngwi thangkha. Hwnkhe nwng bahai khe jati dophani kok sawi nai, o jaga o chwngno bibranto somaj, mane chini je 19ta je tribe tongnai rokno, bahai khe chwngno bahai khe deprive khai tongna kwlai kha ba. Chwng abo kintu tabuk phano chini borok buchilaiya. Hwnkhe o jaga judi chwng tei kaisa kokno sanani thangkha hwnkhe chini o elakani no 12ta Agartala Bidhan Sabha ni borok gwnang MLA Biswajit Koloi babu. Bo bini bukhuk twi khe onekta kokno sanani bagwi chesta khailangkha. Ang thangnai bo bini mungwi nai ang niji GD entry khai rijak. Bo jephru bini kormi bai bo Takarjala phai boithok khaio. Kunu na kunu mungsa BJP kormi ba IPFT kormi no poro akromon wngo ba gothona goti. To obo srai srai bo miya je o jaga phainai kok samani pore bono ani nok phainai, ani nogo phainai borok o jaga o bahai gothona khaikha. Obo ekdom srai srai. Hwnkhe gothona khaimani pore obo tamo wngkha jemon, ani bumung sawinai. Nirmal no tini ni bisingo no mane paina nangnai, ekdom bono jibon nas khaina nangnai, bwthar khibina nangnai. Obo to elakani borok saimani tongo, somaj, mane somaj jora naikolnai borok, mane chuknai borok, borok jotono nugwi tongo, saimani tongo. Hwnkhe o jaga, bises kok hwnkhe bono chwngno je bibranto khai tongmani obo. Obo kintu khub, mane kharap kok. Tangwi hwnmani chwng o jaga tini chini BJP ni bwkhak twi khlainai. Borokni je kunu misil meeting ba je kunu pandao thangwi nai, chwng tabuk sak jora Takarjala Bidhan Sabha ni BJP wngwi nai. Tipra Mothani kunu misil meeting o chwng borokno deprive khaio ba borokno chwng thangwi kunu mane borokni kormosuchi o chwng kunu bada bigno o hai tabuk sak jora kunu jaga phano khaijakya kho. Tei chwng chini kormosuchi palon khaikhe borok tani bagwi bahai khaiya na. Tei kaisa swngna muchung khe mo hai, borok Tipra Motha song tabuk chini BJP rokno meeting khlainani je bwkhri holo thangmani borok se swkang yak twi sao hwnwi Tipra Motha song yasi suru. Omo khe bwswk jor twi kubui sar omo khe. Actually kok norok bo saimani tongo, hai phano ano jehetu proshno khaikhe ba mas sai haino. Chini kormosuchi motabik chwng 10ta ni theke 2ta obdi chini Bwkhri community hall o chini hall soba tongo. Aroni pore bo 2ta theke 3ta obdi ani nogo mai chanai program tongo. Borokni kunu miyao ta, mane 11 tarik September 2023 o bongni kunu party ni kormosuchi kwrwi, kunu misil meeting kwrwi. Borok lamao nongkhorwi nai. Chini BJP ni kormi ba chini je kormosuchi ni motabik chwng je meeting khaina thang tongmano banchal khaina bagwi nai borok mane plan mafik. Plan mafik borok chini borok akromon khaikha tei attack khaikha ba hisab. Ekdom full pre-plan naharwi nai borok chini BJP kormi no borok full attack khaikha miya. Koito somoi gothona rong khana je nok swbaijakmani je? Nok swbaijakmani prai 4ta, 4:30. Tam tam damage wngkha, tam bo bahai? Nokni damage wngkha, hwnkhe to norok jotono nukkhana, ang se norok miya rogo no ri paijak. Mane ani hisab ni mutabik wngkha, hwnkhe puila ani nokni 2 bori chain twlangkha. Rang nogod 25,000 taka tongmani abo twlang thangkha. Ani bwsano, mane ani bwsa 4 bosor, ani bwsa 4 bosorno, mane bo tam sinai ba tabuk. Yang chirung makrong lai thangkha bo phidingwi thangkha, lengwi thangjak kintu ani bwsa. Hwnkhe ani nokni je manwi je damage wngmani abo norok nugwi tongkha. Hwnkhe phataro chini je kormi rokni tinta bike tongmani abo ekdom full ekdom cheke to khe borok ri kwlangkha. Hwnkhe 80ta moto chair, tai satta moto table, hwnkhe dining table abo rok abo hai to pan paikha, hwnkhe yang phatani bed abo rok to pan paikha ses. Hwnkhe chini o jaga teibo koyekjon kormi rok borok mai chai tongmani jora o borok mane rifrigwi bujagwi nai, jemon bwrwi bwsa rok o jaga rok bulai rok mankha, obo hai rok khailangkha. Sir, bike rok khe koita bokhokjakma kwlaikha? Chini bike tinta bike, kaisa scooty, mane charta total. Minister Bikash Debbarma condemned this incident. He said that the people involved in this case will be punished as per the rule of law. O dopha teisa khe kwchwng komol langkha o Tiprasa dopha. Sak bai sak bulai toklai kuno lab wngya. Bujaknai bo chini Tiprasa, bunai bo chini Tiprasa. Tiprasa, Tiprasa hwnlai Tiprasa bai Tiprasa maya nangma se kwrwi kha. Ani kok khai chwng party to jan jan hamjakma jeson khainai. Party jan jan hamjakma khainai mo gonotontro odhikar. Kintu party khai hwnwi je chwng tini naidi ani Nirmal takhukni pura ses. Nok nukhung ses. Pura bini bwsa bwtwi, bini bihik bwsa jotono tokhrup sokhrup bini nok, norok jotono media rok nukho. Ang jotoni thani ang koinai, jotono request khainai, joto takhuk songno. Tamo Motha, tamo CPM, tamo BJP, tamo Congress, tamo all Tiprasa. Chwng Tiprasa, chwng tabuk bujina nangkha, chwng sisana nangkha. Bulai toklaiwi kuno kuno lab kwrwi. Rajnoitik tini tongnai, khwna phainai, tain soni thanai mo age CPM bai Congress mili maya, naisik si malaya. Tabuk CPM bai Congress kwbang lai tonglaio. Thik da? Right. Ha? Tini je BJP no jara tini bunai rok. Khana norok ang bai kwbak ya tam, tam guarantee tong. Tam guarantee tong. Amaino ang message ani bisingtwi ang nong bisingtwi ang message rio. Mwtwi stop khaidi joto takhuk songno ang sao. Joto leaders rok ani joto ani BJP ni leaders, ani Motha ni leaders, Congress ni leader, tabuk tei ta kaisa kwtal miya kiba miya da gothon wngkha bongni o TSP gothon wngkha. Tei salnwi saltham pore nogo noro INPT gothon sakha. Nungnai norok. Ang joto leaders rokno ang koyo. Mwtwi hai agini dino mwtwi hai kwrwi chini Tiprasa bai. Hamjaklaima jinis tongo. O hamjaklaima jinis beng thangkha ba. Ang Ishwar ni thani prarthana khanai. Ishwar chini Tiprasa rokno uansukmung giyan, buddhi kaham ridi. Chwng sak bai sak bulai toklai nok huk joton ses. Naidi koita bike nosto wngkha. Samni bike nosto wngkha ani Tiprasa cherai rokni. Samni khoti wngkha ani Tiprasa cherai rokni. Mwtwi stop khailai di. Bulai toklai kwrwi. Ang jotono message rio bulai toklai tang di. Norokni ja khaina muchungno jono politics khai di. Chini cherai rok ja khaina muchungno politics khainai. Je je hamjakma mo wngkha gonotontro odhikar mo tabuk rajtontro odhikar kwrwi. Tak gonotontro cholio. Tak jan jan hamjakmung khainai. Hingkai bo BJP khai hwnwi bono lama kasui bunani, bono lama kasui tongnani, mono kuno, mo kuno odhikar kwrwi. Aboni bagwino ang message rw nong bisingtwi, mono stop khaidi, chwng o dopha kwmar sinai yakha. O dopha tei narik maliya, Ishwarni obhisap chajak chini dopha. Aboni bagwino buini dopha onek, onek hakchalo thangjak buini dopha. Chanani obab kwrwi, nongnani obab kwrwi, tini lama kaham, twi kaham, joto kaham bongni subida kaham. Chini tangwi, chini dopha le mwswk sa se, kisi sa se. Chwng tangwi bulai toklai wngnai ba. Hamjaklaimani bisingtwi, hamjakma ridi, hamjakma mannai. Hamjakma ridi, hamjakma mannai. Bui togwi kuno dino kebno kebno nugwi maya. Bui togwi kebno phano kuno khai maya. Hamjakma ridi, bwkha bai hamjakma ridi. Hamjakma rikhe jotono mannai. Ang o mono message rio, hamjakma ridi. Hamjakma riwi je kono party o tudi. Bui togwi kebono phano tubui maya. Nwng kisisa somoi no 5-10 minute ni bagwi wngnai. Kintu hamjakma rikha, bwkha bai hamjakma rikha. Chiro jemon bagwi, nini bagwi, ani bagwi thwinai bo. Ang mo koino rio je hamjakma ma rilainai. Dopha bo dopha ma hamjaklainai. Stop khaisa. Ta kaisa swngna muchungma khe sir hai se. Omo hai to miyani je gothona patimung patikha, omo hai kotor patimung tai kunjak phing kwrwi. Hinkhe bongni bagwi le tamo nahajaknai, bongni bagwi tamo mamla khaijaknai? Ain kebo phano phiyok glak. Ain kebo phano phiyok glak. Ain ain ni lama cholinai. Jara oro mwtwi swbainai toknai criminal, bo kebo phano yokya. Sorkar kebo phano phiyok glak. Chwng sorkar tongo, prosason tongo, kebo phano kuno criminal phano phiyok glak. Norok nai tongdi, masa masa khe romnai. Jara mwtwi jorito tongnai, masa masa khe kebono phiyok glak. Mairum saima hai khe maislam, mairum ni maislam saima hai khe masa masa romnai. Mone khai khe je ani bade tei keb kwrwi. Tei keb kwrwi. Bo bul kam khai tongo. Bo bul kam khai tongo. Sorkar kebono phano phiyok glak. Ain ain ni lama cholinai. Criminal kuno party colour kwrwi. Criminal, criminal no. Bo dophani sotru. Sir, tabuk swk porjonto bwswk injure wngkha, hai khe bwswk sak dukhu mamani koijon rok wngkha na, sir? Iko cherai khana, cherai sasi bwsa. Mokolni mukti kwlai kha ang tabuk. Nirmolni bwsa mokol ekdom cherai. Bo kuno bujiya. Na rajnitik bujio, na kwchak bujio, kuphur bujio, na kuno bujio. Kuno bujiya bo. Bo tak mwtai se, mwtai, mwtai soman se. O cherai no se bu to khai kha. Mo belai no mane chini dophani bagwi signal hamya mo. Aboni bagwi no GB tongo baksa, oneke dukhu mankha, ang nukha thaisingo, yasko dukhu manjak, onek dukhu manjak chini borok. Bwrwi bwsarok bujak hai, bwrwi bwsarokno yak tisakha, mo ekdom kwpal hamya. Miya bo nugo sir, khakla bo marble hai khe jal tabijak kokjakmani. Mono, chini Tiprasa. Omorokno twinai sir nwng tam kwchana muchung bongno, ang tam message na muchung. Last ang, o Tiprasarok. Belai no Ishwarni obhisap chajak. Sisa Tiprasa bai Tiprasa kha bwkha nangna sidi. Kha bwkha dukho nangdi. Kintu nukha je uskango ei je Kumarghato kaisa chini Tiprasa bujak kha. Ha? Mone tikhe bla chwngno jobab sano. Ni Tiprasa bujak kha nwng tangwi tam sadi hwnwi. Ha? Nga oro hwnkhe bla chini buini dopha bai bujak phuru khai Tiprasa, nga Tiprasa bai Tiprasa jokhon nok sogo, bokhok jago, bike bokhok jago, bujago tokjago. Aphuru khe khakla phiyok ya diba? Bwkha phiyok ya diba aphuru khe? Ha? Tiprasa bai Tiprasa jang khai bulai tolai tongna nang ble. Miya kaham khai chini state president thangkha, soba khaina thangkha. Nwng lama o kasui nwng tam, tam dorkar. Tam le gulti kongna nangkha, tam le khitana dorkar. Bini lama bothana bini politics bo khaio, bini lama khaio. Nini lama nono nwng khaiphuru nono kebo bada riya bole. Riya bole kebo nono bada riya bole. Hwnkhe tak nini hamjakma nwng haidi. Hwnkhe abaino message rio norok. Biroto tongdi, hamjakma ridi, hamjakma rikhai jekono party o nwng thanai. Bui togwi le kebono twlangmaya. Hamjakma ridi, ang kok bar bar no kok sao, hamjakma rikhai hamjakma mannai. Hamjakma bai se borokno tubdi. Hambai. After this incident, a total of three FIR has been filed in the name of 16 people in Takarjala police station based on Monday incident. After the case was filed, a person named Samrat Debbarma from Takarjala Subhash Chandra village was arrested by the police on Tuesday morning. Reported by Ashok from Takarjala, Chini Khorang. If district hospitals are strengthened, it will be possible to reduce the pressures on GB hospitals. Money is not problem, but willingness to work is. You have to work with time. Chief Minister Doctor Manik Saha said this while inaugurating the blood donation camp organized by health workers at AGMC and GBP hospitals. A blood donation camp was held on Tuesday under the initiative of health workers at AGMC and GBP hospitals. Chief Minister Doctor Manik Saha inaugurated the blood donation camp by lighting the lamp. Later, while addressing the inauguration, the Chief Minister said the present state government has emphasized on the development of the health system. Everyone should be covered under health insurance. For that, a scheme called Chief Minister Jan Arogya Yojana has been announced in this year budget. Emphasis has been laid on strengthening the district hospitals. If district hospitals are strengthened, it will be possible to reduce the pressures on GB hospital. Money is not problem, but willingness to work is. You have to work with time. বলেছেন যে they are the forerunners, তাদেরকে স্বাগত জানিয়েছেন, তাদেরকে ধন্যবাদ দিয়েছেন। তো আমরাও সেইভাবে ব্যবস্থা করেছি। তো আগামী দিন যে কোনো সমস্যার, আমাদের প্রায়োরিটি সেক্টর হচ্ছে স্বাস্থ্য, আমাদের প্রায়োরিটি সেক্টর হচ্ছে এডুকেশন, সব মিলিয়ে আমরা ত্রিপুরার যে উন্নয়ন, সেই দিশায় আমরা কাজ করছি। আজকে এখানে যারা যারা রক্তদান করতে এসছেন, যারা দেবেন, ভলেন্টিয়ারিলি আপনারা দিচ্ছেন। আগে একটা সময় ছিল যে পয়সার বিনিময়ে জিবি হাসপাতালে আমাদের দেখা যে আমরা খুঁজতাম যে যারা পেইড, যারা ব্লাড ডোনার, তাদেরকে দিয়ে আমরা দিতাম। এরপরে আমরা জানি কি অবস্থা হয়, তখন আমরা বুঝতে পারতাম না যে এই ধরনের যারা রক্ত যারা দেবে, তাদের যারা গ্রহীতা, তাদের কি অসুবিধা হতে পারে। এখন আজকাল এই দিন নেই। তো আস্তে আস্তে করে কিন্তু আমরা রিফাইন্ড থেকে রিফাইন্ডার হচ্ছি, যে কি করলে বেটার। অনেক রোগ আছে শরীরের, যে রোগের ইচ্ছে থাকলেও সেই রোগ থাকলে সে রক্ত দিতে পারবে না। এইগুলো যারা রক্ত দেয়, অনেকে আমরা কিন্তু ডাক্তাররা হচ্ছে ব্যাড পেশেন্ট, কিন্তু আগেই বলছি, ডাক্তারদের মধ্যে ব্যাড পেশেন্ট আর কেউ না। ডাক্তাররা কিন্তু খুব অন্যদের খুব বলে যে আপনার এটা খাওয়া উচিত নয়, এটা করা উচিত নয়, ডেইলি নিয়মিত এক্সারসাইজ করবেন, কিন্তু নিজে কিন্তু করেন না। তো এবং ওষুধ দিলে ওষুধও খান না। এক ডাক্তার গেল কিন্তু দেখলো, এই বলে, "আরে কি এইসব দেবো, আমি জানি কি হবে।" এই করে ডাক্তাররা হচ্ছে ব্যাড পেশেন্ট। তো কিছু করার নেই, আমি নিজেও একজন ডাক্তার, আমি জানি। তো সবাই এই বিষয়টা আপনারা দেখবেন যে রুগীদের সাথে অর্ধেক ভালো হয়ে যায় যখন রুগী যখন আসে, এবং এখানে প্রেশার বেশি থাকে, থাকাতে state of mental condition একটু অন্যরকম থাকে, ব্যবহারের তারতম্য ঘটে, এতেই কিন্তু সমস্যা হয়। যে কথাটা আস্তে সুন্দরভাবে বললেও অনেক সময় কাজ হয়, আবার একটু কনফিডেন্সে রেখে একটু ধমকালেও কিন্তু অসুবিধা হয়। তো এটা একটা আর্ট কিন্তু। Doctor sometimes can become a actor also. যদিও আমি এর সাথে একমত না, কিন্তু মাঝে মাঝে এর মাধ্যমেও কিন্তু যারা সাফারিং পিপলস, তাদের মন জয় করা যায়। তো এখানে আজকের এই সুন্দর দিনে যারা রক্তদান করতে এসেছেন, তাদেরকে ধন্যবাদ দেবো। আর ডাক্তারবাবু যারা রক্ত নেন, এখানে মানে ব্যবস্থায় আছে, তাদেরকে আমি ধন্যবাদ দেবো। সবাইকে নমস্কার। Health workers at AGMC and GBP hospitals, as well as students of AGMC, also donated blood in the blood donation camp on this day. Chief Minister, along with other guests, encouraged these blood donors. Reported by Pranab from Agartala, Chini Khorang. The people of Bahadur Tila, Jamtila, Latia and Tokchaya organized a roadblock in Khowai Champahaor Road on Tuesday, demanding for the reconstructions of the road. As a consequence, the road in Khowai to Champahaor was blocked for 2 hours. Army to sakha thik ase, ase. Koi mas ni moddhe abo surong nai, abo kaisa agreement di demo na apni. O bosoro nwng age o, na, khna di. Ano rok ano sadi, kaisa uttor rikha di. Age o sanction wngjak hinwi nai kuno kok khna kha. Ano to kwrwi. Abo bo jaga khna di. Chwng o lamani bagwi. The road in Ashrambari to West Tokchaya has never been constructed from the past 100 years. As a consequence, the road through these areas is not in a condition to walk or pass through. Even after informing the area MLA, MDC and EM several times, no initiative has been taken to construct this road till today. As such, in the end, the people of Bahadur Tila, Jamtila, Latia and Tokchaya organized a roadblock in Khowai Champahawa Road on Tuesday, demanding for the reconstructions of the road in their area. Baijalbari police rushed to the spot after they got the information. The road to Khowai to Champahawa was blocked for 2 hours. ADC EM Ananta Debbarma was also stuck in the roadblock. Mo lama chwng ekdom himnani kosto, cycle bai bo kosto, gari bai bo kosto, tei onek kosto bisingo. Bo lama abo, bo lama. Mo chini Tokchaya phaikhe Champa jora phaina khe cycle kai phaina phaito osubida wngkha. Abaino chwng tini Bwswk balok kha thik khaijak a lama? A lama bosore bosor 25 bosor wngkha lama khaimang. Hinkhe tabuk tam nai norok? O lama no kaham khainani bagwi chwng nai tongo ta. Lama no? Kaham khaina bagwi chwng sano. Hinkhe oro BDO sir to sama khlai kha, bo to already project rok okhorjak hinkhe khlainai hinwi sa. Tam sanai. Tam bagwi ako ba, hinkhe norok lama akogwi lama de mano ba? Abo kol ba mangala mane tabuk salai poramorso khaikhai no manna nangnai. Hinkhe lama mano bagwi mo hai lama akogna nang norok? O riyangwi no chwng akok laikha, hwnkhe tabuk chwng abono yakarwi wana. Norok bwswk sal balogwi mo lama salai mano? Onek bosor dhori ano lama hamya. Chwng abaino tini o lama o bwchalaina nangkha ta. Sinimung kya rigari? Ha? Nini sinimung bumung kya sagra? Ani mung Jugesh. Boroni o amchaini da? Ha? O amchaini da? Ang Naliabari amchaini. Bwswk borok bang entry lai sunai bwswk borok bang? O ma. O kami rogo. Biyang biyang ni borok lai suyang lama twi. Ekebare abo Tokchaya hoite, Tulasikor hoite, yang ai somosto, ai tei lai. Hingke aswk bisi romwi swnamjak norok tini tangwi aswk atka swkha ma kukha lama rok. Mo chwng ekta jono songothon toyar khaikha phari. Kwbangma joli laijak nugo oro, norok tangwi aswk joli laikha. Hammo da. Chwng o lama hamyani bagwi chini kiya joli laima sakha ta. Tulashikor Block BDO also arrived at the spot after the incident was reported. Nailabari theke Tokchaya. Nailabari theke Tokchaya norok naro phol bagan to tong egrini. Total wngo 9 kilometer 386 meter. Abo sanction wngjak. Do, sanction wngjak. Norok ang norokno sano salsa dano lama obrod wngkha khe norokni salsani kamai nosto wngo. Nangya. Ei, norok ang bujikha. Norok aswk kosto khaina nangya. Chini oro to miya phuru thang phaikha na koyekjon borok, SDO saheb ni aro. Khe wngnai. Kintu norok salsani kam theke kamai nosto khainai ta khe. Chwngbo tongo. Kintu sorkari kamo ek salsa theke salnwi nangwi mano. Khe diba? Nangwi mano. Abo kuno osubida kwrwi. Nangwi mano. Kintu norok kagoj tongo. Ang chini media friends rokno ang share khaino. Je chini oro tinta lama tongo. PMG, Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana hinwi tongo. A scheme o lama total wngo 9 kilometer 386. আমি এখনো কই। আমরা ঠিক, তারা ঠিক পুরাটা মাপ দিছে, 9 কিলোমিটার 386 মিটার হয়। এই lama prothom wngkha, prothom wngnai chini ayang Holong Mwtai ni, abo joto Santinagar jora painai Borsora twi. Abo puila first priority abo tender wngwi paikha. Second priority omo tongo. Tai kaisa tongo chini Gultila jora. Tulashikor bazar tei Gultila. O lama total 30 kilometer হয়। Abo joto এই বছরের মধ্যে কাজ শুরু হয়ে যাবে। তো ধরো, আমরা চিনি, আমরা দিদিরা আছে, আমরা বৌদিরা আছে, কাকিরা, কাকি, নানা, নানি সবাই আছে, আমি রিকোয়েস্ট করুম, আমরা কোনো কই নাই, এখন নিয়ে salsani kamai abo khub nosto. Ayang bokhorok bai yang bokhorok jora ta. Ang bo waini kisa thagwi nang khai maka. Ekdom hamya o lama khe ta. Daityo nai khai khe. Okay. Boro phaimani sir nwng? O, chini oro tongo, meeting tongo. Okay, sir. Bachaibari holo. Acha, o lama rok akma twiwi tam saka BDO sir bai? BDO sir no ang saka, immediately aboni ekta bebosta suraha khaidi. Hoito kisa kaham kaham khe repairing bo khai rinai, BDO niji gosika, in writing rika. Okay. In the end, after the block BDO gave assurance to the people to fulfill their demands on his behalf, they have withdrawn the roadblock. Reported by Biplab from Khowai, Chini Khorang. Now it's time for a short break. For more exclusive news and to get the latest updates about the state and the nations, keep watching Chini Khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Welcome back to the most exciting and exclusive news after a short break. Once more, let us look at the headlines of the day. Based on confidential sources, the police managed to recover a large quantity of Phensedyl on a Tata Magic car bearing TR01C 4305 on Tuesday. The market value will be approximately rupees 6 lakh. The newly elected MLAs of Boxanagar and Dhanpur Assembly constituencies took oath today. The Speaker of Legislative Assembly, Biswabandhu Sen, read the oath to the newly elected MLAs Tafazzul Hussain and Bindu Debnath in the lobby of the Legislative Assembly. A total of three FIR has been filed in the name of 16 people in Takarjala police station based on Monday incident. After the case was filed, a person named Samrat Debbarma from Takarjala Subhash Chandra village was arrested by the police on Tuesday morning. Takarjala Mandal's former Mandal President Nirmal Debbarma's house was attacked by the workers of Tipra Motha on Monday on accounts of working with BJP. Along with the house properties, three bikes were also destroyed. Minister Vikas Debbarma arrived in the house of Nirmal Debbarma on Tuesday evening. If district hospitals are strengthened, it will be possible to reduce the pressures on GB hospitals. Money is not problem, but willingness to work is. You have to work with time. Chief Minister Dr. Manik Saha said this while inaugurating the blood donation camp organized by health workers at AGMC and GBP hospitals. The people of Bahadur Tila, Jamtila, Latia and Tokchaya organized a roadblock in Khowai Champahawa Road on Tuesday demanding for the reconstructions of the road. As a consequence, the road in Khowai to Champahawa was blocked for 2 hours. Bringing to you the news of the day. A 40 years old vegetable seller took his own life in absence of his family members in his home. His name is Alok Shukla Das. Incident took place at Udaipur East Dasnagar village on Tuesday afternoon. A vegetable seller named Alok Shukla Das from Udaipur East Dhajnagar village went to visit doctor along with his class 6 student daughter on Tuesday afternoon. His parents also went to the field for work. Because of that, the house was left empty. At that moment, after returning home from market, a 40 years old vegetable seller took his own life in absence of his family members in his home. Radhakishorpur police rushed to the spot after the incident. However, the family members took out the body before the police reached the place. ব্যাপার হচ্ছে আমি ঘরের মধ্যে বসে গেছি, এমনি তার বউ বাড়িতে ছিল না সকালবেলা। হঠাৎ করে এমন একটা চিল্লি মারছে, মানে ওই বাড়ির বৈষ্ণব সেবা। আমি হঠাৎ করে কি হলো, দৌড়াইয়া বাড়িতে গিয়া কয়, "মামা, নাই কিছু না।" এরপরে দরজা খুলতে আমি ধাক্কা দিয়ে দরজা খুলছি, খুলে দিয়ে দরজা সামনে ঝুলে পড়ছে। হ্যার নাম কি? তার নাম? যে মারা গেছে? অলোক শুক্ল দাস। এটা কোন জায়গা? এটা পূর্ব দেবেন্দ্র। কি কারণে ফাঁসি দিয়েছে এমন? এটা তো বলতে পারবো না। Later, police took the corpse of Alok Shukla Das in Udaipur Hospital morgue for the post-mortem. Reported by Rajiv from Udaipur, Chini Khorang. A total of 103 bottle of Phensedyl was recovered from the bike mechanic shop of Mithu Das on a raid on Tuesday. West Agartala police arrested drug dealer Mithu Das at the incident. He used to sell these drugs to school and college students. Over 103 bottles of Phensedyl were recovered with a market price of approximately 50 to 60,000 rupees, said West Agartala OC Jayanta Dey. Actually আমাদের কাছে একটা ইনফরমেশন ছিল যে রামকৃষ্ণ স্কুলের অপোজিট সাইডে যে লেনটা গেছে, যেটাকে গাঙ্গাইল রোড বলে, ওখানে একটা বাইক মেকানিক্স মিঠু দাস, সে নার্কোটিক্স আইটেম বিক্রি মানে করে, বিভিন্ন ট্যাবলেট টুবলেট বিক্রি করে, এমন আমাদের কাছে ইনফরমেশন ছিল। তো সেই অনুযায়ী আমাদের এখান থেকে চিন্ময় ভৌমিক, sub inspector, inspector এল ডার্লংকে নিয়ে আমরা একটা পুলিশের টিম ওই জায়গায় যাই। সঙ্গে আমাদের ওমেনও ছিল। তো ওর বাইক মেকানিক্সের দোকানে গিয়ে আমরা যখন সার্চ করি, অ্যাকচুয়ালি নামে বাইক মেকানিক্স, কিন্তু ওর দোকানের ভেতরে সার্চ করে আমরা 103 বোতল এসকাফ কফ সিরাপ পাই। এবং সে এই জিনিসগুলো দোকানে রাখতো, মূলত কিছু স্কুল বা কলেজের ছাত্রছাত্রীর কাছে বিক্রি করতো। তো যার দরুন মানে এই জিনিসগুলো বন্ধ করার জন্য আমরা এই রেডটা করেছি এবং আমরা রেডে সাকসেস হয়েছি। ওকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে এনডিপিএস অ্যাক্টে, আজকে কোর্টে ফরওয়ার্ড করা হবে। কতদিন ধরে তিনি এই ধরনের ব্যবসা করছেন? এই তো কমপ্লেন ছিল, বেশ কিছুদিন ধরেই কমপ্লেন ছিল, কিন্তু ব্যাপার হচ্ছে আমাদের সোর্সটা কাল্টিভেট করে ওর কাছে রেড করতে হয়েছে, নাহলে ওকে যদি শুধু ধরা হয় তো কিছু লাভ নেই। তো বন্ধ করার জন্য আমরা সোর্স কাল্টিভেট করে ওকে ধরা হয়েছে। বাজার মূল্য কত হবে, স্যার? আনুমানিক মূল্য তো অ্যাকচুয়ালি এখন প্রায় 50-60 হাজার টাকা হবে, কিন্তু এগুলো ঠিক মূল্যটা আমার জানা নেই। এমনিতে উনার সাথে আর কারা কারা জড়িত আছে বা উনি কোথায় থেকে আনছেন এগুলা? অ্যাকচুয়ালি ব্যাপার হচ্ছে ও তো প্রকিউর করে অনেক জায়গাতে, কারণ ছটা সাতটা ব্যাচ নাম্বার পাওয়া গেছে। তো যেহেতু ব্যাচ নাম্বারগুলো আলাদা আলাদা, তো বিভিন্ন জায়গাতে এসে কালেকশন করে এবং বিভিন্ন লোকের সঙ্গে ইনভলভ আছে। তো তদন্তের স্বার্থে আমরা এগুলো এখন বলছি না, এদেরকেও আমরা মানে অ্যারেস্ট করব। Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. The annual Blood Donation Festival and Donor Scholarship Award ceremony was organized by Borjung Class 12 School of the capital. BJP State President Rajiv Bhattacharjee inaugurated the event by lighting the lamp. AMC Mayor Deepak Majumdar, headmaster of the school, and others were present. On these days, Blood Donation Festival, school students as well as teachers also donate blood voluntarily. The guests encouraged the blood donors. In an interview, BJP State President Rajiv Bhattacharjee said that the current government is repeatedly talking about social change. Development of the state is possible through social change. দেখুন, এটাই আমরা, এই যে আমাদের সরকার বারবারই বলছেন একটা কথা, যে সমাজ পরিবর্তন, এই সমাজ পরিবর্তনের মাধ্যমেই আমরা এই রাজ্যের উন্নতি আমরা করতে পারি। তো আমি ধন্যবাদ জানাই বুজং বয়েজ স্কুলের উদ্যোগে আজকের এই মহতী রক্তদান অনুষ্ঠান এবং যারা প্রাক্তনীরা রয়েছে তাদের ডোনেশন এবং এই যে সমাজের জন্য এগিয়ে আসা, এটা আমাদের কাছে একটা দৃষ্টান্ত স্থাপন হয়েছে। এটা আমাদের কাজ করার যে অনুপ্রেরণা, এখান থেকে আমরা নিয়েছি। তো আমাদের কাছে সবচেয়ে বড় জিনিস যেটা আজকে ছাত্রছাত্রী, ছাত্ররাও এই রক্তদানে এগিয়ে এসেছে, যেটা আমরা বারবার বলছি যে আমাদের আগামী যুব সমাজকে জাগ্রত করা, যুব সমাজকে আমাদের এগিয়ে নিয়ে যেতে হবে এবং যুব সমাজকেও এই অগ্রগতি, এই যে উন্নতি, তার মধ্যে তাদেরকেও সামিল করতে হবে। তো আমি আবারও আপনাদের মাধ্যমে সমস্ত রাজ্যবাসীকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি এবং ছাত্রছাত্রীদেরকে আমি ধন্যবাদ জানাচ্ছি এরকম এই মহতী অনুষ্ঠানে আগত হওয়ার জন্য, অনুপ্রেরণা দেওয়ার জন্য। আমি ধন্যবাদ জানাচ্ছি আমাদের প্রধান শিক্ষক বয়েজ বুজং স্কুলের। তো আমি সকলকে আবারও আপনাদের মাধ্যমে আন্তরিক অভিনন্দন এবং শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. The high officials of Sadar SDM office has organized a plastic avision in Lake Chomoni market in the capital on Tuesday. The officials collected plastic bag from 30 shops on this day. দেখছেন না? নাম কো? হ্যাঁ? On this day, during the plastic avision, Sadar SDM, Revenue Inspector, Food Inspector and others were present. They found many plastic bags used in many shops. Likewise, the officials of Sadar SDM office made an inquiry regarding the price of potato and onion. আসলে সদর মহকুমা প্রশাসনের তরফ থেকে এসেছি, আমাদের enforcement team. আজকে আমাদের সাথে দুইজন ডিসিএম স্যারও আছেন, রেভিনিউ ইন্সপেক্টর আছেন, খাদ্য পরিদর্শক আছেন, chief inspector food আছেন। তো আমাদের আজকের অভিযানের মূলত উদ্দেশ্য হচ্ছে সেটা মহকুমা শাসকের নির্দেশে সেটা প্লাস্টিক অভিযান। পাশাপাশি যে কিছুদিন ধরে লক্ষ্য করছেন চাল, লোকাল চাল বাজারের মধ্যে একটু রেটটা একটু বেশি, এই নিয়ে সেটা প্রশাসনের তরফ থেকে আমাদের অভিযান চলছে, পত্র পত্রিকাতে উঠছে, সেই ব্যাপারেও তদারকি। তাছাড়া আলু পেঁয়াজের যে দাম বৃদ্ধি, সেটা মূল্য যাচাইও, এটা আমাদের মূল লক্ষ্য। তো আজকে আমরা লেক চৌমুহনী বাজারে আছে 30 থেকে 35টা দোকান আমরা অভিযান করেছি, প্রচুর পরিমাণে আমরা প্লাস্টিকও উদ্ধার করেছি। তাছাড়া সবচেয়ে সুন্দর ব্যাপার হচ্ছে চাল বাজারের যে একটা বাড়তি ব্যাপার ছিল, আমার মনে হলো প্রতি কুইন্টাল 200 থেকে 300 টাকা রেটটা কমে গেছে। কারণ আজকে থেকে 3 দিন আগে মহারাজগঞ্জ বাজার অভিযান করে যে রেটটা আমরা পেয়েছিলাম, আজকে আমরা লেক চৌমুহনী বাজারে তার থেকে 200 থেকে 300 টাকা আমরা কম পেয়েছি। লোকাল চালটা বাজারের মধ্যে কম আছে এবং ব্যবসায়ীবৃন্দের সুন্দরভাবে স্টেটমেন্ট হচ্ছে লোকাল চালটা একটু দাম বেশি, তার থেকে বাইরের চালটা কোয়ালিটি অনেক ভালো, দেখতেও সুন্দর, রেটটাও সস্তা, কাজেই ওইটার প্রতি মানুষের বেশি চাহিদা। তো মুদ্রা কথা হচ্ছে চালের দাম অনেকটা কমে গেছে। পেঁয়াজ, ভালো পেঁয়াজটা সেখানে 40 টাকা করে বিক্রি করছে, যেখানে ক্রেতারা বেছে বেছে নিতে পারে। আর এমনিতে হরে করে নিলে 34 টাকা, 35 টাকা হয়। আলু 20 টাকা থেকে 22 টাকা আছে। তো আজকের অভিযান আমাদের নিত্যদিনের অভিযানের মতো, এটা প্রতিদিনই চলছে এবং চলবে। নমস্কার। Bureau Report, Chini Khorang. Today's news has come to an end. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nations, keep watching Chini Khorang. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। আসন্ন এই পুজোর মরশুমে আনন্দকে দ্বিগুণ করুন মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারির সাথে। সৃষ্টির কারিগর দেবশিল্পী বিশ্বকর্মা পুজো উপলক্ষে মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি আপনাদের জন্য নিয়ে এলো প্রতিটি কেনাকাটায় মজুরিতে 30% ছাড়। এছাড়াও থাকছে 30,000 টাকা কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। মনে রাখবেন, অফারটি চলবে 10ই সেপ্টেম্বর থেকে 20শে সেপ্টেম্বর পর্যন্ত। তাই মেতে উঠুন পুজোর আনন্দে, আর কেনাকাটা হোক শুধুমাত্র মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারির সাথে। মা কুঞ্জশ্রী jewellery, where luxury can be affordable. procure.government.in. The Executive Engineer, DWS Division Ambassa, Dhalai District, Tripura invites on behalf of the Governor of Tripura single bid percentage rate e-tender. The details are below. All details can be seen press notice and bid documents for the work on website www.tripuratenders.government.in at free of cost. For contact 03826 267230 or 9436 355 955. For and on behalf of Governor of Tripura. আসন্ন এই পুজোর মরশুমে আনন্দকে দ্বিগুণ করুন মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারির সাথে। সৃষ্টির কারিগর দেবশিল্পী বিশ্বকর্মা পুজো উপলক্ষে মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারি আপনাদের জন্য নিয়ে এলো প্রতিটি কেনাকাটায় মজুরিতে 30% ছাড়। এছাড়াও থাকছে 30,000 টাকা কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। মনে রাখবেন, অফারটি চলবে 10ই সেপ্টেম্বর থেকে 20শে সেপ্টেম্বর পর্যন্ত। তাই মেতে উঠুন পুজোর আনন্দে, আর কেনাকাটা হোক শুধুমাত্র মা কুঞ্জশ্রী জুয়েলারির সাথে। মা কুঞ্জশ্রী jewellery, where luxury can be affordable. ITI Manu Bonkul এ ভর্তির বিজ্ঞপ্তি। এতদ্বারা সকলের অবগতির জন্য জানানো যাচ্ছে যে আইটিআই মনু বনকুলে 2023-24 এবং 2023-25 শিক্ষাবর্ষে নিম্নলিখিত ট্রেডের শূন্যস্থানগুলিতে ভর্তির সময়সীমা আগামী 4/9/2023 ইং থেকে 11/9/2023 ইং পর্যন্ত বৃদ্ধি করা হয়েছে। ভর্তির প্রক্রিয়া walk in admission পদ্ধতি অনুযায়ী সম্পন্ন করা হবে। ভর্তির জন্য নিম্নলিখিত নথিপত্রের অরিজিনাল এবং জেরক্স নিয়ে আইটিআই মনু বনকুলে আসতে হবে। স্বাক্ষর অস্পষ্ট, অধ্যক্ষ, আইটিআই মনু বনকুল, সাব্রুম, দক্ষিণ ত্রিপুরা। আইটিআই ইন্দ্রনগর এ শূন্য আসনে ভর্তির বিজ্ঞপ্তি। ত্রিপুরা সরকারের শিল্প ও বাণিজ্য দপ্তরের অধীনস্থ আইটিআই ইন্দ্রনগর বয়েজ এ 2023 সালের তিনীয় পর্যায়ে অনলাইন অ্যাডমিশন সম্পন্ন হওয়ার পর এখনও বিভিন্ন ট্রেডগুলিতে কিছু আসন শূন্য রয়েছে। উক্ত শূন্য আসনগুলিতে ভর্তি হতে ইচ্ছুক যোগ্য প্রার্থীদের নিকট হইতে দরখাস্ত আহ্বান করা হচ্ছে। আবেদনপত্র জমা এবং original certificate verification 4 এবং 5 সেপ্টেম্বর 2023 ইং বেলা 11টা থেকে বিকেল 3 ঘটিকা পর্যন্ত। মেধা তালিকা প্রকাশ 6 সেপ্টেম্বর 2023 ইং বিকেল 5 ঘটিকায়। আইটিআই এ ভর্তি 8 সেপ্টেম্বর 2023 ইং বেলা 11টা থেকে বিকেল 3 ঘটিকা পর্যন্ত। পিডব্লিউডি প্রার্থীরা আরপিডব্লিউডি অ্যাক্ট 2016 অনুযায়ী তাদের ট্রেড এর যোগ্যতা চিহ্নিত করে নিজেদের পছন্দ অনুযায়ী ট্রেড বাছাই করতে পারবে। প্রার্থীদের আবেদনপত্রের সাথে সমস্ত সার্টিফিকেট এর self attested photocopy জমা দিতে হবে। প্রার্থীদের আবেদনপত্র জমা দেওয়ার পর তাদের অরিজিনাল সার্টিফিকেট তথা marksheet, pass certificate, caste certificate, birth certificate, PRTC, আধার card, PWD certificate অবশ্যই ভেরিফিকেশন করে নিতে হবে। ভর্তি সংক্রান্ত বিস্তারিত তথ্য আইটিআই ইন্দ্রনগর এর নোটিশ বোর্ডে দেওয়া রয়েছে। ভর্তির বিজ্ঞপ্তি। আইটিআই খুমুলুং 2023 ইং সনের সেপ্টেম্বর মাস থেকে যে শিক্ষাবর্ষ শুরু হয়েছে, তাতে কিছু আসন খালি থাকায় ভারতীয় নাগরিক প্রার্থীদের নিকট হতে পুনরায় দরখাস্ত আহ্বান করা হচ্ছে। ইচ্ছুক প্রার্থীরা আইটিআই খুমুলুং এ ভর্তির আবেদন করতে পারেন। প্রার্থী নির্বাচন করা হবে মেধা ও ত্রিপুরা সরকারের সংরক্ষণ বিধি অনুযায়ী। 1, কাউন্সেলিং এ আসনপ্রাপ্ত প্রার্থীদের সেই দিনে কশন মানি 1000 টাকা, শিক্ষাগত যোগ্যতার original marksheet, pass certificate, admit, PRTC অথবা citizenship certificate, certificate of ex serviceman, Aadhaar card, ration card, bank passbook, passport size photo two copy সহকারে ভর্তি হতে হবে। 2, অন্যান্য শর্তাবলী ত্রিপুরা সরকারের শিল্প ও বাণিজ্য দপ্তরের পূর্বে